Tau hoko atu eni ki he tatali ki ai, ko e ngaahi fakameʻite. Ngaahi fakameʻite, te tau hoko atu ki ai. Ko ia, ko e fuofua tauʻaluga ko ia, mo e fakameʻite ko ia ʻi he efiafi ni. ʻOku hoko ia ʻe ʻAla ʻi Vailahi Taupaki Palu. ʻO leva ke ke ʻosi, Taupaki Palu. ʻO leva ke. Ko ia, maʻu pē fasi, tā, TJ. Fakatulou atu. Ke tuku pē muʻa ke fai atu ʻe ʻAla ki Vailahi Palu ha kiʻi fakameʻite fakaʻosi. Meʻa ki ai ʻa Kisione Lelea, ʻAfafine Fakafanua, ʻa e Holo Fevele, kae ʻumaʻā tangataʻeiki palesiteni. Fakamolemole atu muʻa ʻa e matanga. Kau kole pē muʻa ke taumuʻa ʻo ʻAla ki Vailahi he ʻaho ko eni, ko Sālomo Lehā. Kātaki muʻa ʻo lava mai ʻo maʻu atu ʻa e kiʻi tekiteki ʻo ʻAla ki Vailahi Palu he ʻaho ko eni. Fai atu haʻo talanoa. Lava mai ke fakamoʻoni ki he ʻofa fakaʻotua kuo fai hono noʻotaki he ʻaho ko eni. Lele leva e fakahohaʻa kau tatau atu. Loto kaiano. Mālō ʻaupito, ʻAlaʻevaingahi Palu. Tau hoko atu leva ki he tauʻolunga. Ko ia, tauʻolunga eni ʻa e fahu ʻo ʻAla. Fahu ʻa Sālome. Ko ia, maʻu pē. Lome, ua kilo. Fai mālō, kātoa. Fili mo e hala kotoa. Ue, Niua kotoa. ʻE Mona Lisa. Ko e kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ko eni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Tauʻolunga eni ʻa Sālome Lehaafu, ko e ʻofefine ʻo Simaima Halaika Leha, ka ko e mehikitanga ʻo ʻAla ki Vailahi Palu. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku ne fakahoko ʻa e tauʻolunga ʻo e efiafi ko eni, ko e mokopuna ia ʻo e faʻētangata ʻa e tangataʻeiki ʻa ʻAla, ko ʻAnapauʻu, pea mo hono kiʻi tuongaʻane. Ko e tekiteki ʻo ʻAnapauʻu ʻoku foaki ia maʻa ʻAla ki Vailahi Palu. Pea ko hono tuʻuʻanga ʻoku foaki ia maʻa e faʻē ʻa ʻAla, Meʻanau Taupaki. Mālō. Mālō Tilisa, ko ia. Ko ena, loto kaiano ena, ʻa Teʻila Sevele, ʻa Nisi Sevele. Ko e tauʻolunga ena, Simaima. Ko ia, teuteu mai, ʻosi pē tauʻolunga ko eni, teuteu mai, Meika Moana. Hoko e Nelea. ʻO te mālōlō ʻa Meika Moana. Hoko atu pē, hoko pē. ʻOsi pē, teuteu mai ʻa e Pesipeni, ʻe fakatousi. ʻOsi pē ko Ko ia, mālō, ko ia talitali kātoa ʻa e ngaahi tousi mo e meʻa kotoa. ʻI he taimi ni, teuteu mai taʻalunga ko ia ʻa e palu. Palu kotoa ʻi he Tānoʻa mo māmani fuli pē. Fiemaʻu mai ʻa Kafa, te ke ʻi loto. Tā pē pata fasi Kolomotuʻa. Ko e 87.5 pē ʻoku maʻu ai e tā ko eni mei Mohe. Ko ia, talitali ko ia e palu. Taʻalunga kau foʻou. Tau hoko atu ki ai. Ko ia, hoko atu, he ko tā e fasi, ko e meʻa naʻa nau talata ai, ko e ʻuluaki mo e ua pē ko e fōmolo ia. Ko e tau feteki atu ko e ngaahi taʻalunga ko eni. fakameʻite ko ia te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻa Maekasa. ʻA ia ko e tauʻolunga ia ʻoku tauʻaha mai mo Sita Tuʻinukuafe ʻAhio. Ko e mame ʻa e fasi, mou hokohoko mai pē, hokohoko mai pē. Ko ena, ko ia Maekasa, kātaki, ko ena ko Sita ena, kātaki Maekasa, loto huʻi ʻa e pale ko ena. Maekasa, kātaki mai. Sita ena mei tuku ʻa Nuʻusila mo hono masani. Mālō. Ko ia ʻe liliu mai ʻa e tauʻolunga hoko ko ʻAlasiʻi, ʻAla Grace Taupaki Junior. Tangataʻeiki Palesiteni, mo kimoutolu ko ia ʻoku meʻa, kae tuku pē ke fakameʻite mai finemātuʻa mei tahi ʻenau fiefia. He ko naua eni, ko e tokoua ko eni, ʻoku na hanga ʻo fakatahatahaʻi mautolu, tautolu ki he taulanga ko ia ʻo Nukuʻalofa. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi tala, ngaahi taulanga. Kae manatuʻi ko Maʻufanga naʻa ko Kolofoʻou, tau ki Palasi. Hoko atu ʻa Kolomotuʻa. Taulanga, Uafu ko Vuna, Uafu ʻAmelika. ʻI ai mo e ngaahi taulanga, taulanga ko ʻi fea, taulanga. mo e uafu Kuini Sālote pea mo e taulanga Fale Mei, pehē ki Pasi Hūlangi, ka ko e foki mai, every road leads to Rome, uafu ʻAmelika, uafu ko Vuna. Tau hoko atu ki he tauʻolunga hoko, ko ʻAla Junior. Tuku heni kia Kini ke ne fakahoko atu. Kole ke u hūfanga atu pē fakatapu. Kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa ʻAla Grace Junior. Fakamolemole pē fineʻeiki tauʻolunga mou kātoa mai ki loto. Pea ʻoku ou kole atu kia Paula Alex Taupaki, ke kātaki mai ʻo fai e tulafale. Ko e taimi foki eni ʻoku taʻemaau ai ʻetau kātoanga, ko e taimi ʻoku tau ʻalu ki he tauʻolunga. Pea ʻoku ou kole atu ki he fahu Paula, ke kātaki mai ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki ʻoku ʻi he uma ʻo Paula. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻAla, ko e kiʻi tauʻolunga mei loto Laʻi. Pea ʻoku lele mai pē ʻa e ʻaniti ʻo ʻAla Grace Junior ke fai e kiʻi fakafofonga kiʻi tauʻolunga ko eni. Ke ʻoatu ke toki ʻai ha foʻi lole fetokolaʻaki. Neongo e vā folau, ʻoku fai mai pē kakau mei loto Laʻi, Siasi ʻo Lennox, ʻo fofonga atu. Ko e taha eni e kau youth ʻo e Siasi ʻo Lennox ʻi loto Laʻi. Pea ʻoku ou kole atu ko e fasi ko e tauʻolunga ko eni, ko e ʻAlo mai, ʻoku ou kole ki heʻene DJ ke ne teuteu. Pea ʻi loto ʻa Paula, ke fai ʻa e tulafale, me lolotonga sio mai pē ʻa e Laʻi ki heʻetau kātoanga ʻoku fai. Ko e meʻa maʻu. Ko e kiʻi paʻanga pē ena ko e tekiteki pē ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e kole atu pē kia Lau, pe ko ʻAla Lahi, ke kātaki mai ke foaki atu e sēniti kiate koe. Ko e ngaahi ka toki kamata ʻetau tauʻolunga. Nau, pe ko ʻAla, ʻoku ou kole atu. Lava hifo ki loto. ʻOku ʻikai ko Paula ʻoku ʻave ki ai. Ka ko ʻAla Lahi pe ko Nau ʻoku ʻave ki ai ʻa e kiʻi tekiteki ko eni. Nau, ʻAla, kātaki atu ki loto. ʻO maʻu mai ko e kiʻi tekiteki pē eni meia ʻAla Junior. ʻE ʻai ha foʻi lole tokonaki. Ko e siʻi pē ʻa e kaihaʻa, ka fai pē ko e kiʻi tola pē 1000. Ko ia pē tuʻa ʻofa atu. Taʻefasi. Ko ia, teuteu mai ʻetau tauʻolunga fakaʻosi. Ko e palu ia. Palu kotoa ʻi loto ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi ia. Tupou Vaʻahau, ko Sēmisi, palu. Kātoa, kātoa, ko e palu kotoa. ʻIo, kiʻi ʻoleva kiʻi matau atu e palu. Manatuʻi, ko e tuʻu ko ia naʻe ʻai ke fakaʻosi e palu, manatuʻi ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ʻa Nehu. ʻOsi eni pea fili mo e hala, pea toki palu. Ko e Tuʻimanoa e palu. Mālō, mālō, mālō. Ko ia te tau hoko. atu leva ki he taʻalunga Filimoehala kotoa ʻi māmani fuli pē. Tuku atu kia Simoa, kātaki ʻo hoko atu kae teuteu mai Famuimānoa ʻe Palu. ʻE toutou fakahohaʻasi e pangai ʻi he efiafi ko eni. Ko e siʻi tuʻunga finemātuʻa, ka ko e fanga faʻē ʻa ʻAla ki Vailahi, Palu ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia ʻe lava ke ʻasi mai ki he matanga ʻo fai ha kiʻi fakahohaʻa. Fakamolemole ʻAla ke u fakahoko atu pē muʻa ʻa e kiʻi tālunga ko eni, fakafofonga atu ʻe Manusiu Taufa Filimoehala ʻa e kiʻi tauʻolunga he efiafi ko eni. ʻAla ki Vailahi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. Fonu e loto ia ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. Ka ko e masiva ia ʻoku ongo ʻi he ʻaho kātoa ko eni. Lava mai pē muʻa ʻo maʻu atu e kiʻi tola ʻe taha kuo kukukuku mai ʻe Manusiu, pea mo fakafofonga atu ʻaki ha tauʻolunga ʻa e kau Filimoehala ʻi he houa ko eni. Fonu homau loto he ʻofa, pea mo talamonū atu, tauange ke mou maʻu ha ʻaho fiefia, pea fonu ʻi hono ngaahi tāpuaki pea mo e kelesi. Leveleva e fakahohaʻa. Mālie. Lava e manatu, kae pasi ʻa e youngest floor ko Laupā ʻena ko ē. Siu Kamipeli Taufa. Sola Selusalema. Mālie pē hoko. ʻO ia, youngest floor. Mālie, mālie, ʻa ko ena. Ke meʻa mai ʻenau tālunga fakaʻosi, ko e valu kotoa. ʻAi, mālō. Ko ia, kātaki pē ʻa e palu. Ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai, ko e aʻu ko ē ki he tauʻolunga taufeteki. Ko ia, kae hala leva e kiʻi finemātuʻa mei Vai ki Tāpinga. Ko e tuʻanga ʻe ia ʻo Maekafā. Mei Tefisi. Kae hū atu leva, teuteu pē loto Kolomotuʻa mo e ʻapi ko ʻOnemalama. Ko e ʻosi pē eni, tau tātuku leva. Ko ia, taimi ni, lolo ʻa Halaevalu ko ena, hū mai taimi ni. Kātaki Maekafā, kātaki hifo ki lalo, hū ʻi he pale ko eni, ko e fefine tauʻolunga. Ko e mei Vai ko Tāpinga. Ko e tuʻanga ʻe ia ʻo Maekafā. Tefisi ia. Ko ia, mālō Maekafā. ʻUmi e lolo. Tuku e lolo ia. Ko e manomi pē lolo ka ia fai pako. Ko ia, teuteu ai ʻetau tālunga. Ka tuʻu e kei hokohoko pē ʻetau ngaahi fakaʻeite, ʻe ʻomi ko e ʻapiʻapi taimi ʻoku ʻi ai ko e ʻapongipongi, ko e kei huki ʻa e uafu taufa ʻoku fā, ʻoku lahi ʻa e, ko e tangata ʻi Paseni, ko e lava pē ʻa e palu, ko e matau hoko atu leva ʻa e kelesi, kae hokohoko atu pē ʻa e ngaahi tālunga ʻoku kei kiu mai. Kiu mai ke aʻu ki Niutoua. Mālō, mālō. Ko ia, hangē ko e lau, ko e meʻa kotoa pē, ko e fakaʻosi ia. Mālō, mālō. Tuku kātoa ia ki Haʻa Palu. Mālō Tefisi. Pea, kātaki ko e fasi ko ē ʻa Onemalama. Ko ia ʻi he lava pē eni, te tau hoko atu leva, matuʻi e hokohoko atu pē ʻo ʻosi pē ʻetau fakafiefia ʻe 12. Ko e ngaahi taʻunga ko ē naʻe teuteu ki ai, hokohoko atu pē ʻo aʻu. Taimi ko ē naʻe ko e vahevahe ʻa Fekita ko ē he 2000. Ko ena. Paula, Feke, ʻoku kei ʻa Kuka atu ia ʻi Kuka. Ko ia, ʻalo, ʻalo Paula. Kae ʻomi muʻa maʻu ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū hoku ʻinasi ko ē ʻi he efiafi ko eni. Ka kimuʻa ai ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he kautaha ni he ʻuli ko ē ko e fononga lava ke tau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Tau kau fakataha pē mo e lea mei he taivaleli, ko e ʻEiki pē. Tuku pē muʻa ke fai pē muʻa e kiʻi lea ko eni ko e ʻuhinga ko hono fili au ke u hoko ko e tokua ko e pesimeni ʻo Maʻatafa ʻi he efiafi ni. Ka kimuʻa ʻoku tuku pē muʻa ke u fakahoko atu au, ʻoku ou ʻiloa ko Kaulamoa, ʻoku ou lele mai mei ʻAlo ʻi Talau. ʻOku ʻomai ko Fakatoto, ʻAfitu mo Takalau, Kolomotuʻa mo Tokataha. ʻOku tafu ʻo pehē ko e pesimeni. Ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻilo katokato ki he moʻui ʻo e tangata mali. Te u lava pē ʻo pehē, ʻoku ke fakapulipuli ʻoku ke ʻilo e Vaiola, pea ʻoku ou ʻilo kia Maekafa. Ko e meʻa ʻa Maekafa te ne fai ko hono feinga ke totongi au he efiafi ni, ko e sekoni ʻe ua ko eni ke mo fakalongolongo ko e ke pehē. ʻE mafia mo Maekafa, ʻi he fāmili naʻa ma tupu hake ai. Maekafa pē e tangata ʻi he fāmili. Pea ko au pē ko e lahi taha fāmili ʻi he tangata. Naʻe hoko ʻa Maekafa ko e tāpuaki. Naʻe ʻoho e fāmili ma tupu ai. ʻIkai ʻiloa ha meʻa. Ko e lotu pē naʻe ʻilo ʻe he matanikolo ʻo e fāmili. Taimi ne u tō ai ki he faingataʻa naʻe ala mai ʻa Maekafa ʻo hamu hake au. Taimi ne tō ai ʻa Maekafa ki he faingataʻa naʻa ku ala ʻo teke hifo ʻa Maekafa ki he faingataʻa. Te u kiʻi lavelave atu pē, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mālōlō ʻetau nofo he efiafi ni. Ka ko e kiʻi loto ke fakaʻosi ʻa e efiafi mahuʻinga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Kamata mai leva ʻa Maekafa ʻo ala. Aʻu ki he, ko e Tīsema ē. Folau ʻa Vaiola mo e tuofefine ʻe taha mo ʻene fānau, ʻo nau ō Kilisimasi mo e tuofefine ʻe taha ʻi Nuʻusila. Ma tākoto pē mo Maekafa, naʻe tali mai ʻe Vaiola ʻema kiʻi sēniti ke mau kei pē ko maua pē naʻe lele fakalotu. Fakafuofua ko e kiʻi sēniti ko ia ʻe ʻosi uike ʻe ua pea toki ʻosi e kiʻi sēniti. Ma tokoto atu he falaite, talamai ʻe Maekafa ʻoku ʻi Tonga ni ʻa ʻAla mo Nau. ʻO talaange, ko e hā e meʻa ʻe fai? Talamai ʻe Maekafa, ʻai pē ke ta ʻalu ʻo kiʻi meʻakai. ʻOua, ta ʻalu ʻo kumi, taimi ko eni te ke malava mai ʻo haʻu mo mau ʻapi ʻa Sāpate mo Sāpate. ʻO vili pē ke mālō ai e kumi. Kae fai pē loto Maekafa. ʻA ko e Sāpate ko ia. ʻAfā Tonga ni kuo lahi, maua pē Tonga ni pē ʻi he Sāpate ko ia. Ma ʻalu atu ʻa Nau, talamai ʻe Nau, mani lū hifo mo Nau ko fakamolemole. Kapau naʻe pakupaku e lū. Ko e makofu lū naʻe pehē, mapuke mui foʻi naʻe taha ko e niu naʻe ʻosi kotoa mui foʻi naʻe taha. Pea ʻoku take ʻetau manatu ki he kole mali ko ē naʻe fai ʻe Sēkope. ʻOsi e taʻu fitu, ʻoatu e taʻu fitu hoko ke fai ʻaki e ngāue. Ko Maekafa, naʻe ʻela Maekafa he taʻu 24. ʻE fai pē muʻa e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. ʻI he ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe Maekafa mo ʻAla ʻo fakahā mai kiate kitautolu e kuasi e lotu faka-Kalisitiane. ʻO lau pē taha, tānaki mo e taha, ka tau ʻi taha. Tuku atu ʻa e mātuʻa pālangi ʻi he fonua muli mamaʻo. Naʻe hokosia ʻena makamaile taumuʻa. Ka ko ʻena fakakaukau ia ke na ʻalu pē muʻa ʻo kai falekai. Ko e peleti mafahi mei mui. Ke na ʻalu pē ʻo kai falekai, tokua ko ʻena fakafiefia ʻena kiʻi taʻu 80. Na ʻalu atu ki he, na ʻalu ki he falekai ʻo fonu e tuʻutuʻu ʻataʻatā. Tuʻu atu leva e tangataʻeiki ʻo ʻoku mai ʻena meʻakai, foʻi peka pē taha, chips ʻe taha, mo e ipu vai ʻe taha. ʻAlu pē tangataʻeiki ʻo vaevae chips, vaevae mo e peka, pea tuku mo e ipu vai ko ē. ʻE pehē talanoa, sio atu e taha he loto falekai, hangē ko ʻena manumanuki ʻa e mātuʻa ko ē. Tuʻu atu e tamasiʻi ʻe taha ʻo toleka. Pea ʻoku maha meʻakai naʻa na fusi moʻomo, ʻalu e motuʻa ʻi kai sai. ʻE tuʻu atu e tokotaha. Talaange naʻa ku ʻikai ke fiu, naʻa ku tali e finemotuʻa kae melenga e toe mei he kai ʻa e tangataʻeiki ke kasi. Pea talaange pē ʻikai. Ko ʻene tuʻu atu hono tuʻo tolu, talaange e finemotuʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku na pehē ai. Hūfanga he fakatapu, ko ʻena talitali ʻoku taha pē mei foloi. Ko e kai motuʻa ke ʻosi, ʻosi pē mei foloi, pasi e finemotuʻa. Ke kai ʻaki ʻena meʻakai, ko e ʻuhinga ko ē ʻena tali. Ka fakamoala, ʻoku pehē ʻa e ʻofa. ʻE mo ʻofa, mei foloi makafali ʻaki ko e taimi ko ē. Talaange ka fakakaukau ke talanoa ʻa Lute mo Naomi. ʻE lea ko ē naʻe ʻasi pē ai, ʻoua te ke ohi ʻaki koe. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua, ko e fonua, ko e fonua. Ko e kakai, ko e kakai. Ko e potu te ke mate ai, te ke mate ai. Pea taimi ni moʻoni meʻa naʻa fai, naʻa tau fanu pē ʻanenai. ʻE mali ke fai pē naʻa fai. Tokua naʻa nau falala ki he ngaahi koloa lulu mo vete ʻo māmani ko eni. Kae ngalo ʻiate kitautolu e koloa mahuʻinga taha. Kae talu mo e foto ʻo Sīsū Kalaisi ʻo ka. Ke ne liliu e fai ko e uaine. Ko e uaine lelei ʻe fai ʻe mali. Ka fakamoala. Ka ʻikai kau ʻa Sihova laka mo fale. ʻO ʻilo ko e kula noa. Ka ʻikai kau ʻa Sihova mo e fāmili ʻoku fai, taʻe ʻalu pē mo e ʻOtua. Tuku mai Sīsū ke ne hoko ko e ngaahi makatuli. Pea te mo puke nima ia. Pea te ʻilonga ia. Taʻe koloa naʻe fai ʻe he tangataʻeiki ʻa e lotu pē. Tuku pē muʻa ki he faingamālie ko eni ke tau fai ʻaki tausi maʻala mo e makafa. Siʻi fakafonu muʻa ke makafa. ʻIo. Makafa muʻa. Fakamālō atu ki he kotoa. Naʻa ku fakamālō atu. Naʻa ku fili au ke hoko ko hoʻomo peace. ʻIa, makafa muʻa. Kiʻi faingamālie fakaʻosi ko eni ko e kole muʻa ka makafa ke lava mai muʻa. Kiʻi meʻa pē tau mie, ia. ʻOku manatuʻi lelei pē ʻena foʻi video call ʻe taha. Ke ke lava ʻala ʻi ʻAmelika. Tau ko e maʻala ke kiʻi hiva ka makafa, ke pē ke hiva makafa ʻalu ʻi ʻaho. Naʻa ku ʻosi pē te fai te ma kiʻi foʻi hiva. ʻOsi pē ko e kole ki he DJ. ʻOsi tala pē fasi ke te ma kiʻi tuʻu mo makafa ki loto ki he disco. Moutolu kotoa pē fale, ngā ko e ʻofa ka makafa. Vai e pō ni kotoa. Mei Niua pē ʻo tau mai ki Tonga ni. E pō ni ia. Fiefia ke tau kotoa, ko ia taimi ni, kole atu heni ki he tangataʻeiki palesiteni, ke ne fakahoko ʻa e tala ko ia, tau mātuku ko ia. ʻO, ʻio, tuku atu heni kia ʻAna pea mo Maʻaka. Tau mātuku pea fakamālō, mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi langi. ʻI he tauhi haohaoa ʻo fai maʻu ʻo Maʻaka. Pea ʻosi ʻomai e ʻaho mahuʻinga, malama eni ki he moʻui ʻo e ʻaho. Ka ta fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai poto ʻo e lea. Ka pea tuku pē ha faingamālie. Fai pē ha kiʻi lea fakamālō. Tuku pē ke hūfanga atu he fakatapu ʻosi fai atu mei muʻa ni. ʻOku ou fakamālō lahi kia ko e Misiona Fakafonua. Manuia e kiʻi ʻaho mali ko eni. Taʻiloa mo Masiva. Ka ke loto fietō ke meʻa mai. Ka mau fiefia mo mau ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e ʻaho. Mālō he koloa mahuʻinga. Ko e vahevahe mai maʻa kimaua. Ko e tokoni ki he ʻofonua e potu foʻou ko eni ʻoku mafilika ai mo Maʻaka. Ko e fakamālō kia Seveni kau malanga. Mo e kau faifekau, taulaʻeiki. ʻOku mou meʻa mai, kau mafekia ʻaho ni. Fakamālō ni ki he ʻaho, Sālomi. Mālō e siʻi kakau mai mei Nuʻusila. Fakafofonga mai e Simaina. ʻIkai ngalo ia Kuitao. ʻE ʻofefine ʻa ʻIvaivai. Lahi, ʻo e siʻi kakau mai mei Sōleki. Kau ki pē ko e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he fāmili ʻo Maʻaka. Kia Vaiola, mālō e tau tama ē. ʻO monūʻia ai ʻo maʻu tamaioʻeiki ʻulungaanga ē ko eni. ʻIkai ngalo e ngaahi fofonga ʻe tafaʻaki e tamai. Kia Selanaʻa mo Felesi. Mo kimoutolu pē fāmili ʻeiki tamai. Mālō ʻofa mo faʻitoka. ʻOku ou fakamālō ki he fāmili kotoa faʻē. Ko e ʻikai lava e ʻaho ni ko e ngāue ʻa e tafaʻaki ʻo e fineʻeiki. ʻO lava ai ʻo fakaʻofoʻofa e ʻaho ni. Fakamālō, ʻikai ke ʻalu ki muʻa. Pea ia na tau hata. Ke ngi au. Fakamālō kia kimoutolu kotoa pē. ʻE siʻi lava mai mei he feituʻu muli. Mai Tuliki pē Tongatapu. Pata. ʻosi pē fāmili mai, ʻo ma fāmili ʻoku. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō e siʻi lotu mai he ʻaho ko eni. ʻIkai ke, ʻoku mou lotu mai mo mou hūfia. ʻIkai ke lava ʻo fakaʻofoʻofa e ʻaho ko eni. Fakamālō atu mo ʻofa lahi kiate kimoutolu. I just wanna thank you, Peter Kauli, for all that you have done to me and my family. I can't thank you enough. I just wish your dad would see me on my watches as he asked before he passed away. But I just wanna thank you. I really appreciate everything. I'm sending you my love for me and my husband. Send my love to all the relatives back home. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea fakamālō atu. Mālō ʻaupito. Kolokola mo Mea, tumuaki Faituʻumau Vava. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻaoniu, ʻo fakaleveleva ʻi he moʻui. Ko ia pē ʻoku ʻaʻana e kolōlia mo e lāngilangi. Ka ko e ʻEiki fakalāngilangi ia ki mali. ʻIo, ko e tala fakatapu ʻe ʻofa. Molemole ka ʻoku fanga atu ai. Kuo lava hono fakahoko maua e ngali māʻoniʻoni ʻi Saione. Ka ko e ʻepoki foʻou ia ke maʻu. Ko ia ʻoku ou fakamālō ki he Palesiteni, ko e Taʻahine, mo e Faifekau. Ki he kau lotu hūfia kotoa pē, ʻoku nau faʻa lotua mai ki mali. Hounga ki loto, ki Sione Fakafonua, kia Lord Sele, mo loto tō ka muli heni, ka tamu. Fakamālō atu ngau. Loto lelei ke ʻoua naʻa ala, ʻo koa moʻui, hono māngani. Ka pehē ke fakatuʻunga ʻo ala. Ngaahi tokoni kuo tau fetāpuni mai. ʻOku ou fakamālō ki he fāmili Taupaki, Lātū, Tuipulotu, mo Filimoehala. Pehē ki he fāmili kotoa pē ʻo ala mo e ngaahi maheni. ʻI he felōngoaki melino kotoa pē kuo tau fai. ʻOku ou ʻofa atu ki he fāmili Palu. Fakamāpuna kotoa pē ʻoku kiʻi lāsio ʻi he Fakatuʻupou. Ka ki he kolomotuʻa ki Lomu, ki Kita. Maʻa Halatanu. Pehē ki he ngaahi fāmili hono kotoa, ngaahi maheni. Mou loto tō, ka mou lava mai ki he kiʻi mali masiva ni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku kole ki ai hoku loto, ʻoua muʻa tuku homou hūfia. Ka kimaua, ʻo hangē ko e lea ʻa Paula, ke aʻu e ʻilo loloto ki he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku hulu atu ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo. Kae fakafonu kimaua ke aʻusia e kātokātoa kotoa ʻo e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu siʻoku ongo tuofefine. ʻOfa atu ʻo Sana Tata. ʻOfa atu, ʻofa atu faʻē. ʻOua tuku e lotu mai. ʻOfa atu. ʻAla pē foki kia Maekafa Kolopeho Meʻa ʻe Sione Fakafonua. Pehē foki ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ko e fēfē e tangataʻeiki palesiteni. Ko e finemātuʻa pē ena mei tahi. ko e feleʻunga mo hono vao falahola, kae ʻumaʻā foki e taulanga ko ʻIfea. Pehē foki e vai ko Tāpinga ko e ʻuluaki palataisi ʻo Tonga. Hala Tuʻu Tonga mo Siumafuaʻa ʻUta. Pehē foki ki loto Kolomotuʻa mo e ʻapi ko ʻOnemalama. Ko Nukuʻalofa ko e taulanga. Tau kole heni ki he tangataʻeiki palesiteni, ki he fale meʻa, pea fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga ko ē, ko e taʻolunga ko eni hoko, mou kiu mai ʻe aʻu ki Niutōua e taʻolunga. ʻE hoko pē ʻetau fakafiefia aʻu ki he 12. Kole atu heni ki he tangataʻeiki palesiteni, ki he fale meʻa, ʻo fakaʻosi ai pē ʻi he efiafi ni kātoa. Tapu mo e efiafi mafimafi kātoa ko eni. Kole atu muʻa ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai ʻo aofaki. Ka ke u talangofua ki he MC ʻo e pō ni, ki Arnold. Pea kole mai pē fāmili tangata mali ke fai e fakahoko ko eni. Mo e fatongia kuo tuku mai ʻe Arnold ke fakahoko. ʻOku lave ke mālōlō, pea te u talangofua ki he fāmili, pea te u toe talangofua pē Arnold ki he feinga ʻe nounou taha. Moʻoni pē faingataʻa ʻa e fiefia moʻoni. Ko e fakaʻamu ʻoku ou fiefia ke fai, ko e fakaʻamu pē siasi. ʻI heni Fatukau Pule Kolomotuʻa, Fatukau Pule Vāhenga Maʻofanga, kau tokoni ʻo e kolo foʻou. Fakafofonga ʻa ʻemau fiefia ke tau fai e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua ke kātoanga e mali. ʻOku ou tui ʻe fiefia atu e fuʻu hostel ʻo langi mo e fuʻu kau ʻāngelo ko eni meʻa ʻoku tau fai. Fakamatala e Kosipeli ʻa Sione, ʻoku hā ʻi hono kātoangaʻi e mali, ʻi hono fai ʻe he ʻEiki ʻene ʻuluaki mana ʻi he taʻane Kena ʻi Kāleli. Toki fai e mana ʻe he ʻEiki he ngaahi meʻa lahi. Ka ko ʻene fuofua fai ē pē ko e mana ne fai he taʻane, ko e mali ne fai Kena ʻi Kāleli. Heiʻilo pe naʻe fuʻu tokolahi fēfē. Ko e mana naʻa ne fai ko ʻene liliu ʻa e vai ke uaine. Fai atu, fai atu e kātoanga. Pea ʻosi e uaine, ko e hangē ko e kava Tonga, ʻetau maʻalali. Ko e vai pē naʻe toe. Vete e kau hiko e tau ni, naʻe ʻikai loto e ʻEiki ke fai mo tuku. ʻOmai vai naʻa ne liliu ko e uaine ke nau hoko atu. ʻOku ou tui naʻe lōloa pē hangē ko ʻetau lōloa he pō ni. Ko e finangalo ʻOtua ke kātoanga e mali. Ko e meʻa ʻoku tau fai he pō ni, ko ʻetau lotu, kātoanga e, ko e maʻimoa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ne kumi ki ai e tangata. Kamata pē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, ko e finangalo ʻOtua ke nau nofo mali. Finangalo leva mo fakatupu, mo fakatokolahi, fakafonu māmani. Nau ō pē ngaahi meʻa kelekele, pea ngaahi ʻa ʻIvi mo fakavaka ʻĀtama. Ko e finangalo ke tau fai nofo mali, founga fakanatula ke fakatokolahi tau fai. Meʻa naʻe fai he tala muʻomuʻa e mali ʻa ʻOtua. Ko ia ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku mou fai he pō ni, fakaongosia kuo fai ʻe ho fāmili e tēpile, ʻilo e kātoanga, ko e faiva, ko e foaki, ko e ngaahi ʻefinanga kuo tala. Aʻu ki he ngaahi lea mālie ʻo e pō ni. Lāngilangi ʻOtua ʻetau kātoangaʻi hotau founga faka-Tonga, ʻa e maʻimoa ko e mali. Fakamālō atu ʻaupito. Mālie ʻaupito e ngaahi lea ʻo e pō ni. Meʻa ʻoku foki ʻa Fekitaia mo Arnold, faʻahinga kātoanga, te tau kiʻi kata kitautolu. Fakaʻalaʻala Fekita ki ifo, fakaʻamu atu mātuʻa, haʻu ā koe Fekita tangata, ka lata mātuʻa tangata fefine. He ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu e meʻa naʻe fai ʻe he kuohili. Manolo, ʻoku ou fakamālō atu. Kāinga, he mali ʻoku folau ai ʻa Fai, MC ai ʻa Manolo. Ko e taimi mali ko eni naʻe fakamoʻoni ai ʻa Maekafa pea mo ʻAlaivailahi he ʻaho ni, ko e mali ia ʻa e kau tangataʻeiki he kuohili naʻe tuku pē he ʻōfisi. Ka ko hao ʻe hū atu ai ʻo ngāueʻaki. ʻIlonga mali fai he tokotaha ko e ʻōfisi ko ia, ʻe ngāue. ʻO meimei ʻosi e tohi mali. ʻO lai pē fakaʻosi, ʻoku ou fakahaofi pē ia, ʻi he ʻaho ʻe toki fakamoʻoni ʻa Manolo, lai pē fakaʻosi. Ka ko e toki tāpuni e tohi mali ʻo fakafoki mai kiate ia. Ko e Manolo ke tali mai pē foʻi pē fakaʻosi. Mau ʻosi alea pē mau mo Manolo ke ma ki meʻa ka tokoni. ʻAho ē ko ia ke te fiemaʻu ha taha ia moutolu. Ko au pē ia mo kinaua. Langilangi kātoanga e pō ni ʻo meʻa heni ki Sione. ʻI kakato ia, ʻa Siuma Fauta. Ka mai Lord Sevele, Vailahi, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. ʻI Nōpele Fonua mo ʻInisi. Ka mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē, molumalu. Faʻunga fonua ʻo langilangi ʻOtua. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻaupito ʻaupito. Fakamaau pē mei he tafaʻaki siasi ʻo fakafofonga. Ngaahi tokoua faifekau, maʻu pē mei he foʻi faito. Ke ngaahi mali. Ke kātoangaʻi ko e maʻimoa ʻa e ʻOtua. Kapau ko e maʻimoa ʻa e ʻOtua, Maekafa, naʻa mo ʻAla, ko e tala ē, muʻa fakahoko ko e ʻOtua naʻa toe fakamāvae ha tangata. Ko hono ua ko e fakamālō atu kia Vaiola pea mo Nau, mālō ʻaupito e fānau tama lelei. Ke tau fiefia ai. Pea ʻoku ʻikai ko ha tama faingofua naʻa mo fai. Naʻe taimi naʻa mo hamatefua mai he ngaahi taʻu. Ui atu, mo atu, Siaosi. Paula. Ka mo tau mai ʻo ke tuʻunga, ke pau, fakamālō atu, fānau tama lelei. Ko mo fai. ʻE fakamālō atu ki he taʻovala ʻo Fakafanua, ʻe kau Filimoehala. Takua pē foki ʻa Kulaʻitaoafa, mo Sipa, mo Tavale. Ka ʻoku langitua mai, Filimoehala. Ko e ui, ka tau, lave mo Sima Fo, fiefia he pō ni. Tame Vaiola. Ko e tokolahi pē ko e kau pē tau mo e lotu. He ko e fuʻu puleʻanga kaukaua ena ia. ʻOku mali ki ai ʻa Siaosi. Fanongo pē mo kātoanga fiefia, fakalelea, meʻa kotoa, kau pē ʻaho ni. Melino, māfana. Fiefia pē mahino, ko e kātoanga ʻa e ʻOtua, ko e mafalangi. Fakamālō ai. Pea fakaʻosi ke fakamālō atu, Maekafa, mo ʻAlaivailahi. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito. ʻOku monūʻia mo ʻaho mai. Ko e fili ʻa e monūʻia, ngāue kia Sīsū, malanga mo e ngaahi fai monūʻia ʻe hiva. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi monūʻia ngāue ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga foʻi lea monūʻia mo fakamolemole pē ko e liliu mo e foʻi lea faka-Kalisi, Makarios. Ko e ʻuhinga ko e fiefia, ʻoku kakato, pea haohaoa. He taimi kotoa pē, feituʻu kotoa pē. He taimi tau fiefia ʻaho ni, pea holo pongipongi. Pēseti ʻe 100, feituʻu kotoa pē. Ko e tala monūʻia ʻoku mau fai he pō ni, ʻa e monūʻia mo ʻaho fiefia mo e meʻa kotoa pē. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha taimi ʻoku holo mo fiefia. Ka taimi ʻoku tau laka mo faingataʻa. Manatu mai ki he ʻaho 31 ʻo Mē, ʻo e 2018. Naʻe fakamonūʻia, naʻe kakato ai hoʻomo fiefia. Ka ko e fakaʻosi, ʻi ai e tuʻunga lea fai he Kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻenau tangata-laifale, tukufakaholo ki he taumuʻavalea, mo e taumulivalea, mo e taumuʻatonu, mo e taumulitonu. Tokua ʻoku tuʻutuʻuni he taumulitonu, mo e taumuʻatonu. Pea tuʻutuʻuni he taumulivalea, ʻa e taumuʻavalea. Ko ʻetau fononga, fononga ki muʻa. Ngā mo taumuʻa. Tau maheni mo e folau vaka, ko e foʻi ʻoliu ki mui he vaka. Ko e ʻuhinga e kau tangataʻeiki, ke tukufakaholo, taumuli e taumuʻa. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau fanongo mo kamata he lotu faka-Sāpate. Mo kamata ʻi falelotu. Pea ko e kamata ai pē maheni ʻa Vaiola mo nau. ʻOku ou sio ko ē ki heʻena fāfua he pō ni ʻo mare ke mata, ko e momo pē ka te ongo faʻē. Ko e feʻiloaki he lotu. Pea ko e fanongo e ngaahi tala, vai ko Nitoa, pea mo e tala ki he Kamana, mo e fuʻu ʻovaʻo faʻa toʻo ʻi kolo. Tala ʻa Tuʻi Tonga, tala Kolomotuʻa, ngaahi tala mālie ko eni, ngaahi lea fakafofonga. Ko moku ivi. ʻOua naʻa ngalo mo tukufakaholo. He kapau ʻe ngalo, ʻe taumulivalea, pea taumuʻavalea ai pē ʻa hoʻomo fononga ke ngalo. ʻE tuʻutuʻuni e ngaahi talanoa mālie he pō ni. Ka mo manatu ki ai, ʻe tonu hoʻomo fononga. ʻOua pē ʻe māfana he ngaahi tala mālie. Fai. Ngaahi tukufakaholo. Ka tukufakaholo kotoa pē mo e hoko kotoa pē, ʻoua ke lotu. Naʻe lotu, naʻe faifekau, naʻe hā mo hā he siasi. Taumulitonu ia, ʻoku manatu ke koe. Pea kapau ʻe manatu, ʻe ngalo ko e taumulivalea, pea taumuʻavalea ke ʻa hoʻomo fononga. Fakafetaʻi, fakamālō pē. ʻOfa, mau lotu atu. Lau. Siasi faiako ke lau, manu pē, ʻosi fakatoka. ʻE koko lei faiako. ʻOfa lahi atu ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. Mau fakafetaʻi muʻa ko e ʻaho faingamālie. Mau kau fakamālō ʻia ʻAfiona ko e Tamai ʻa e Laumālie. Kau mo māmani, pule pē. Kau mo langi. ʻI he meʻa mau fakamoʻoni ki ai he pō ni. Ko e mali mau maʻa lali. ʻA hoʻo mai muʻa mali māʻoniʻoni. He foha mo e ʻofefine ko eni. Naʻa aʻusia ʻa e tuʻunga ko e husepāniti mo e uaifi. ʻA e siasi, ʻa e fāmili. Mo e tangataʻifonua mo e fefinefonua lelei ʻo Tonga. Meʻa ʻa e kiʻi Sione. ʻOmai Palēmia Mālōlō Lord Sevele Vailahi Mailise. Pea ni kau fakafofonga he puleʻanga. Mautolu he lotu. Mo e kakai kotoa. Mo e kau toetoe ngaahi tukufakaholo mei he kuohili mau heni. Kau mai ngaahi tala. Tukufakaholo lelei ʻo e tangata mo e finemālie. Mau kole pē ʻOtua. ʻOua naʻa faifai ʻoku melemo. Manatu pē ki ai kae tonu ʻena fononga ki he kahaʻu talitali mei ai. Tāpuaki fakaongosia kotoa pē ʻo e pō ni. ʻO lau fano, ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona, ʻo mai ʻo mali. ʻE mau fai fiefia, ʻo māfana, ngaahi ouau kotoa. Fakatapu kotoa pē ia ko e langilangi mo e kolōlia. Tau tutu mo e ʻAfiona, ʻalu ko eni māʻolunga. ʻO feʻao pē kimautolu. Tali mo e lotu mo e fakafetaʻi ʻemau fai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ke fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, ko e tahi, ko e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ko ia, ko e lave lelei ʻo e ngāue. Moutolu ko ia ko e ngaahi ngāue ʻapopongi, mou meʻa moutolu, kae manatuʻi kei hokohoko atu pē ʻa e fiefia. ʻI he toki tuku pē ʻi he taimi ʻo Sinitalela, ʻa e liliu ko ia ʻa e foʻi pūpū, ʻo